O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Komaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o Joji Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Na nona lesu mai Ositerelia kei Niusiladi o Voreqe Bainimarama, namaki me na vakavotukanataki ena tabana ni bisinisi. Tukuna o Bainimarama ni lakolako vinaka e a gole kina, ka vaqaqacota tale ga kina na veiwekani vakamatanitu. E a laki veitalanoa na iliuliu ni matanitu ena tabana ni veiwekani vaka kina ena veika vakabisinisi kei na veika vakapolitiki. Ena veisoliyaki tiko ena imatai ni gauna na ilavelave ni lawa ni koro se village bylaws ena bose ni yasana o Tailevu ni mataka. Oqo na itukutuku e vakadeitaka nikua o Naipote Katonitabua, na vunivola tudei ena tabacakacaka ni veika vakaitaukei. Tiko ena lawa ni koro e 20 na idusidusi ka na qai veisoliyaki yani ki na veikoro mo ni raica, wilika, ka kevaka o ni gadreva me na vakacurumi eso tale na lawa ni koro me ganita na nomuni veitikotiko. Ia era na qai gole tiko yani kina na vakailesilesi vakamatanitu me baleta na kena ciqomi. Ena kena vakananumi na macawa ni Pacific Resilience ena macawa oqo, ena gadrevi meda vakavolekatitaki ena Pasifika ki na veika ena kauta mai na leqa tubukoso ka bibi na noda vakavakarau. E vakadeitaka o Inia Seruiratu, na minisita qarava na leqa tubukoso, ni sa vakilai oti na vakacaca e biuta koto mai eso na cagilaba ka naba dua e sotavi keda ena yabaki oqo. Ia me yacova mai nikua, so era saga tiko ga mera vakacokotaki. Oqo e dua na tikina era mosoya tiko na mata mai na 15 na veiyanuyanu ena Pasifika ena kena laurai na iwali ni leqa oqo. Ki na qito, ena digitaka na valenivolavola liu ni rakavi unioni ena noda vanua e dua na timi me na vakaitavi ena sotasota ni Australian National Rugby Championships ena yabaki mai oqo. E vakadeitaka o John McKee ni vuqa vei ira na cauravou era digitaki mai na veisotasota e vakayacori ena noda vanua. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena Bula FM kei na Radio Fiji One, ni qai namaka kina ni mataka na kena itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi, na SVO na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.